Samanna nappiya fotona pura natirika tuli terbayang ero kumis tipisnya. Karena kenapa? Iyaro gare kumise. De nulle, de na to lampu baruga. Nasi gande maneng. Pole koe anu ro masina. Alhamdulillah. Toni cuma de na to lampunna baruga jadi koro sambungan odi ita. Koe monri tita. Ai. Bapak dan Ibu, pangajitta denre narampengekki. Belana ro Imran nalokka ri Botanre. Naruntu i toto iya napumenasai iyanaritu Nabitta. Magi naseng pangajitta, taise tanra kusengenna Puang Allah Ta'ala. Napancajingekki ri pallawangatta pasana pada-pada jenisna. Sarekkuammengngi mage, litaskunu ilaiha. Sarekkuammengngi mendapatkan ketenangan dan kebahagiaan. Jadi passangke garettamu Korani, kallolo, termasuk protokol e duda. Maka mage, ko engka borane de gaga benena, de patu nagenna ceddi tau nappi sibolong. Namu regga, ko de sigaga, sibolong tu bene. Makkutoro ko makkunrai, namu maga gayana cantikna ko de gaga pasanganna i. Madodong to, nappi due. Jadi lengi tu Korani ni ko makkunrai. Ya, alhamdulillah, iya essoe naruntu'ni napumenasai Ali Imran itellai Firqah. Alhamdulillah, saya pesankan kepada ananda berdua, aja na mega baca, aja na mega kurung mupake ko melo ko bahagia. Dari ladda cukka saja na engka seddi gurunna iya Imran. Matojo-tojo limai, lo yaki matojo limai, ere matojo. Makaddo tu manna ke guru-guru. Dasar pernikahan yang pertama adalah niat. Niat aga muniaka wettunna melo mupigau jama-jamangnge. Magi na ku Indonesia, apalagi ko Wajo, mega ladde pendaftar jamaah haji. Saba niatna, ko masa relle napi bulan naniaka saloka ko Mekka. Inga ko kote, aja ina pigau tawe ko usaha, iyana niaka jadi mega ladde pendaftaran. Jadi pertama yolo sebagai dasar. Pertama narekko engka melo pigau, ipilih niat. Alhamdulillah, mudah-mudahan niatna Indra sibawa Firda engka ritu situnreng aga napumenasai sibawa elong-elong Puang Allah Ta'ala. Mega tau mabbaine lengi niatna. Aga niatna dari kecantikan, lise bolani, lise tokomi, lise daremi, maladde nakekemi. Tapi lebbi wi lissenna Puang Allah Ta'ala niga atanna mappabotti nennia pegau iya ko napparentangi Puang Allah Ta'ala, saba iya tu annikkae parentana Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi orowane cuma bini, madosa lao Puang Allah Ta'ala, iya sakara kilomita. Itu engka matengnga-tengnga pari-parini. Begitu pun sebaliknya, makkunrai, narekko engka nattuppu madeceng adeneta, aja na kamega tasappa. Magi jancinna Puang Allah Ta'ala na kurang lebih. Nigi-nigi mappabotti na karena Puang Allah Ta'ala, naniato Puang Allah Ta'ala simata-mata nakatai, "Yughnihimullahu min fadlihi," nasa Puang Allah Ta'ala. Itimpakengngi sigana, sege igana baba pammase iya pura nappangattenungngi Puang Allah Ta'ala. Mulle jaji wettutta kallolo ko taroki relle, ko de nala tikka nala nanre balawo. Tapi barakkana annikkae, insya Allah mammagi-magi aga yang menesei, ri tujunna atau tolline, lebih dipake akkattatu Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala makkeda. Itu sabana, ko lokkai mappallang orane, idi bene aja tonro bawang, idi mello doang monri, iya tu merupakan dorongan nennia bantuan sarekkuammengngi ipasiduppaiyangngi minasatta pole ri sesena Puang Allah Ta'ala. Jadi, kepada kedua mempelai, aja ni namega baca, aja namega guru. Pertama, niatmu bedecengi. Niat karena Allah ipegoi. Ko mabbene karena Allah, begitu pun Firda ipubene dina karena Puang Allah Ta'ala. Mammagi-magi iyaro yang menasaiye, sesuai parentana Puang Allah Ta'ala, rigaukengngi iya-iyanna ri lalenna allawingengnge, sarekkuammengngi runtu yasengnge ketenangan dan kebahagiaan. Pamagai, de nacedde tu toppegau bangsana iyewe. Kebahagiaan namminasai keluarga sakinah. Jadi yaseng keluarga sakinah, keluarga yang bahagia. Bettuanna ada bagaimana dia memanage kehidupan rumah tangganya. Namuni tu masessa pakkitanna tau mitaki, tapi menurut ini manyameng matoi sedih. Jadi rasa bahagia. Hanya sebaliknya, engka to tu to mallebine ko rita engka maneng ji na nangkorang. Tapi de gaga wettu de monro massasa. Temmakkada ele, temmakkada bukesso, pokokna nasiruntu. Nah, simappangewang samani, tania keluarga sakinah nalolongeng, keluarga apa le? Keluarga sakinah. Jadi yasengnge keluarga sakinah, nulle selesaikangngi persoalan rumah tanggana tanpa sepengetahuan orang lain. Apalagi Ali Imran, iya tu bainemu di anak yatim, bettuanna ada, iko mani diserahkan sepenuhnya kepada kita. Makanya, allebinengengnge ipominasai, ipegoi, nennia rijalanna, nasaba iyatu ammitte sinampun. Pallawangenna iyaro melo mittai tau, nauppanna seddie tau mallebinengnge. De, iyatona tu nassabari nakkeda to matoriolota, iyatu mbok ko tolo mabbene yulle pammaccenneri dapurengnge, tapi itu bettuanna ada isseppa selesaikangngi, passakkei iya-iyanna, saba punnaini tu tanggung jawab mappammula iyesso. Terima kepada kedua mempelai, mudah-mudahan aga namminasai nennia pada yamminasai maneng sijumpangi akkattana pole sesena Puang Allah Ta'ala. Terakhir, hikmah menghadiri pernikahan seperti ini. Pertama, kita menyaksikan bersama kedua mempelai dan kita turut memberikan doa dan restu. Sama masalah malebbi hadir, iyaro annikke parentana Puang Allah Ta'ala, sunnah malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nennia bajanna sangadi, iyaro Firda ko jokka sibawa Imran, de'na dari tabbangka, bettuanna de'na dibicara, nasaba iya bini, makkagurung toi nanrikka. Yang kedua, hikmana mancaji pappalesu sumange lao ri botting laongnge, termasuk paccaramai. Saba iya tu je ko botting laong, magani masukku-sukku hati tu di laongnge. Siko iya tana macukka, kami tu je tu bini. Biasa je maperasaan itu, ha? Mudah-mudahan pada tersinggung ki. Ya, biasa. Iya mi nataliwa gayana ko kacara. Iko kacara mappakkula ri sappa, ri sa, ri je ko pasangatta. Tana pake metoi de, biasa napake, tapi ko de gaga cara we, lo karusu. Iyaro napake bedda onnyi tomi. Dasterna limang esso napake, tapi to kali bang. Kokkomi lakkena ti mata-mata, nasaba ko jana iya cerita. Membosankan. Jadi nigi-nigi, ini bene. Di sini. Ko engka baine engka lakkenna maderri kaliho-liho bettuanna ada, ya. Saba sininna tu normal, tu tas makmo tu. Sama toi tu pasilengi. Ya, masalah mage-mage dan lain sebagainya. Makanya ini bene, makanya misalnya sudah, kalau matu morwani patattumpu itu, yo pakkitanna ka. Bettuanna ko tattumpu itu pakkitanna lakkainna, muaga ri tette de begini. Itoni ini makurasara. Dia biasa. Itu juga ketemu timpa itu masalah. Termasuk acara itu, Pak. Ini tuh kebangsaan ini. Masih tuani. Peristiwa pernikahan atau nacapi 50 taung. Maderri itu nasengnge te. Parellenang nanti bau. Nah, tikka, ko lesu, ko pole manenna te paja. Bettuanna ada sumberna pole, ko manenna tilo ko pole. Makanya, iyaro idi botting laongnge ada je passabarna maraja, na maranaka to mallebbingengngi. Passabarenna maloppo tu pattujunna, makurang pakkullenna, mompo ni ranakana. Makanya, idi makkunraie isseng-isseng toi bettuanna ada patattumpui pakkitanna lakkaie, nappa muallappessang, namu aga nita tette itu maringerra kuidi. Noppanna depa naisseri idi bainewe, iyanatu nengka bene maderri kamata-mata. Pura kamata-mata, katama-tama. Bahaya mau dini baca ni ko. Bahaya. Dengaran juga. Pasokku metoni, patattumpu metoni, hadditanna matu Imran, nappa pajokka tarang jokka, insyaallah. Aja iya makkada panre to hosti, sarekkuameng denre itu, makkaringamai, atau amputui leccai, goncing metoni timunna, jadi aseng niat de mana na magello. Bilang memang aga niatna, aga hikmahna ini bottilonge, termasuk ya. Jadi ini botting, kalau begini itu botting, aga hikmahna paling penting niat toki. Aga niatna, aja na tania, makkada loska mabbene mu. Jadi ini cik, itu dia lepas puri, ini dia lepas puri. Sebab iya tu bene, namu cik tu bene, dia tu perlu dua perlu bene. Sebab kokko agama ini, dia asrama ya, maka ya, hantu makkunrai. Kokko korangnge lalaki mabbene idi, orane, angkappa. Iya, wedding narima eppa, wedding seni, tapi pura yolo ceddi. Tetapi dia berlaku di Indonesia, nasaba dia wedding mabbene te dua, isi dapi yolo, isi poligami senna. Betul mulai, sanggup mai, ya, isi. Tapi ka, sarana tu paling bahaya, makkeda itu anae, langkahi dulu mayatku. Betul, ada wala mati. Angkana tona kagare kejadian, mati tona ni, mati pilihna. Mana sedih juga kita sedih, bukan asal pada makkada langkahi dulu mayatku, ada yang tidak ada ni. Nah, bettuanna, iya idi to purena botting aga niatta, ko lesu ki matu ko bola tudangetta, loki lesu mancaji rasakanni botting paruhina. Sama, kalau pagi itu battana dia pagi akko riga kesana. Itu hikmah idi botting longe. Hikmah paling terakhir. Lori idi botting longe, dia paling botting. Malolo togi, macca togi, anak dara togi, janda togi, nasaba magegi bisa janda ko. Makkita kali monri janda to. Iya, janda to. Iya, janda. Jadi, iya ro, iya sengnge jodoh. Memang Puang Allah Ta'ala patentu. Tapi engka werekkada makkeda jodoh di tangan Tuhan, usaha di tangan manusia. Tak mega je tu, kita mana je kaman, jodoh na, ya, betul lah. Coba kau kalau tu kita saya, kemeja mana, saya pegawai harian, pegawai harian aja, saya persatuan Pak Darus. Saya aja nama bolang. Tapi lah tu jangan mana, saya pegawai bank, bank aja, saya bank pres. Saya mau kata, ko mappakkoi tauwe, ai, alena tola jodona. Iyana riaseng madosa Puang Allah Ta'ala, ya sakar kita. Masanna burju pada makkada iya riasengnge jodoh, ko Puang Allah Ta'ala mi akkattai, insya Allah yughnihimullahu min fadlih. Jadi, iyaro idi depa engka to botting, atau purani botting, tapi engka tambai na melo-melo, ya, ko melo ki botting melo doang. Yang ma-emma elo na botting melo doang. Kede Puang, botting tak diterus, semangat ko gitu botting kita sibawa Imran. Magi-magi Puang, tapi kasih jodoh magatti. Kamane jodoh di tangan Tuhan, usaha di tangan manusia. Dan pada akhirnya, mari kita memberikan doa dan restu kepada kedua mempelai. Mudah-mudahan kedua mempelai mendapatkan keluarga yang sakinah, bahagia di dunia wal akhir. Dan juga doa kepada kita sekalian, biar engka depa gaga jodohna, magi-magi disegerakan mendapatkan jodohnya. Biar engka iya, makkura-kura sehat, magi-magi riwerengngi kesehatan pole ri Puang Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa azimi sultanik. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma jama'na jama'an mubarakah, wa tafarruqana tafarruqan ma'suma wa marhuma. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Iya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.